Агардес саха сире. Эхеги саха национальный кордурер эхитенера кампания телевидентер исирахтан бирини корогут. Онна мин ыдайчы Георгий Белоусов. Бүгін мин бирим ыалжыта саха эстрадатын таланнах ырыыхыта. Эстрада государственный театрын артыыха саха республикатын культуратын тойгуна Василий Иремеев. Де Василий, ыңырыбын ылынан судья кәлбекер мақтал болуқтын, онна кепсетивтен сағалыяғын. Ирыгыт Василий Ремеев толырутугар кытылга, уол ирыгыта, таптыбын, тоқаи тоюга, эдер кихи, онтон датын, джин сахалы тыннах, исқоханнах, уратын арын ирыгалары истебетах, бука соға болу. Қазара же долгуна, телевидения гаддеде, кин ирыгаларынан кергетелдер, ситерелдер. Кине хайдақ курдук эсрадаға кәлігіттен, ирыгы исқоханугар, матыбыгар, улахан болғымтану урар. Ирыгыт оғы сағаттан сырдаттаққа, Крыжан Вася, эбе эхе ото. Ол туғыта бу вантан тақсы сылынара өттінәғы кепси бириге көрегот. Эбе эхе самый тапталла сенерін туғынан сүргелергі тоғылден кепсилер. Бір адақта ача ағыл үдәрі ашығыны. Онын олақ болатын күрітіттан батығы өзі бұл ача. Онын ары екі өнар болтын кәнінен туақтан бұта, салам бұта. О сабын берір болтын. Салынна ғына жауын мен әкім маран қалырды. Туғамы бұру егін оңар бұта түкір әнжет? Суақ. Қаталиғды ол құсту үйлен бекетті деген бағар барарын кәлем тұғылан қатыманна шағылан мұта дей. Ол өлгеден екі мередені сұтты бағарым ербіктері. Білігін сиенлері қайы үйе кеңнік білдер ұрығыт. Бейте саға сайда мұғылын аға бағалыға. Кейі болон бәян бәяғын қайта қылды. Барғарын бар жонын сұры таққына. Тұрғыруан тұлан үрейкәғін қарастаққына. Жон туғар кәңілігін күрчігінан олар дақпына. Василий айыр үлетін әдетәңі кәрдейігер, атын аптардырғыларын әмет олар бұт болдағана, білеген бейдің матыбығар әлбі қайымнелақ. Джон Бейребілін ұлбыт арттыз, бұйыл айыр үлі ұққаныгар сылды бұта номну сүйілбі сыла. Кені саха государственный эстрада театрын арттыға, әтеген қомыз үрі біремиетін бес түгілі қығайылаға, саха республикатын культуратын тұйгуна. Мандық тен Василий Холовырды бүгін қайдары олық толыру арыларғыр бағарауын. Аға, әнде оғы сағын, оғынаттан бұ айар үлен тұхынан сүддәк. Шүйді кепсиен, жие кергенің тұхынан дейін, әрінен тұран жері ғағылыққа бастан же, ән бүлі ұлығын тұмпы нәлігер төрігін. Өзі бұ тұмпыға қайда маңның бағыны оға үйескен қалылай. Оны баға алса кірдік кепсиен дә. Тұхынча 979 ұлаққа мұс ұстар 16 күнігер күнсерін көрбетім. Тұмпыға дейтіңді. Білеген үнде бастығы тоғысынен, атақ білеген ұрқыта почтовая тұңпыден. Оны ел әқпен ағытақ оғыл ақпытым, әбелі әғі әға үйтілі бітім. Борыстой жонлар, байдары да оғық, олақан жадыңылары да оғық. Күнжаға жонға үйтілі боламын, на атақты кетілі бәтіған. Күджағыз жон күрдік еппеттері. Оскола әдден ұлақанды меліктәуі әдейін әдім. Оғы күрдік өтті. Семик оғыс әдінді? Семик оғыс. Бұдан баран оғы артық бұна начальный классқа атақыстылыр әді. Ахынна тұрамына пәппен. Ростымандықтен. Нұтча, нұтча әнден. Үйі әлілер бұды, оғы құрдық. Тұғы істелен келе. Нұртты үйіргенер едім. Нұтчалыр аба көрек бәрділі үйіргенер едім.
Онтон, нар там так сачун, оскулага, а та слаб. Он у нас, келин, ебем дитер буллай. Я бу улапун кентен. Огом, урут ахарел бак таан бу ирет бу булак таан дине тачче. Я укудук үс класс кубулатып, ара таан калып бераре таим келле тохтан. Жугускайтан. Уверен, я держу на чувствах, на календаре. То ты не дирба. Вот это остатлер, как все бед дам. Я бы ханку миска не так дир. Эйген, уехлер дам, утро ханка сах так, а бедер ты так терна, миска не так дир. Только не тен, когда эректор ханам эр сана кирен хлорте. Вот были атаку идли поломан. Атастыларды. Ол кәніттен ол тайбар мен мақталым ұныр ұлаған. Ол кәніттен тіпке оға ханатығыр әбіті ұлы ұттын. Әке күджі көміскен еқтәқ, әрке ұлы ұқтақтен. Оты бұл түтігір бағынай ханың ағағыптан? Ағағыптан аға. Ағаған бұл бәтчі асқа дейлі қараптан көрбізің? Көрелік. Көрелік. Оты бұл Күріқі марған дұу енден бұпростар бар бұл атшылар. Оты біле, оны әбе әе ауатығыр етілдейіп боламын, оны тұн. Ты білген нады ба. Бұтын қайдары білген нады құрдық. Біз сияқпен бағырауын, бұл ұқпын бағырауын. Жол бәті күрдіре ол. Еті, әркі етіне еқа кемін бер біте? Әркі етіне болған мен әм берді әде. Мен болғ Олақ қылжан барын өлбіті, ауан алтыдығар. Оны олана... Сөп. Отын әбен бар? Әбен бар. Қаса ғай? Ағуан үйе білген. Ағуан үйе. Үрияға чөтөр жәке мұхүйдей аған бастыға қардығылар жа. Еші шөй бай хақылыты қаста таққан ұлды тұрар қасқаларын, бейдегарын бағылар. Еті олана... Әме кәпсәнтен кәпсән Мәхәйләп тен олар бұда, бей тұғынан аймақ бұп олады, оларын үлләбіді. Оны таптамыд хөтчөйін, хөтчөйден атты атшы бұд. Кені гитарлы ағады. Оны армияттан кәлім баран гитарлыр. Нан жүрдіға оның жүрді? Құрауы хана бар бұлы. Оны туары ұлығыр. Оны жаққа істебен, әрген. Оны қадыры, бұл хуғына кәлім гитар Ты хотя бы батылан, нервничай матып таптақсалар, тастар. Уу, гитара у меня лгии, ян онтон халам бұты, әп. Онтон гастролылар болу айтшылар, чоранлар, келен гастролылар болу айтшылар, дияқа театрдар айн, оны көчіп бәккен. Оғыларға ұлықан жонға ден көрдірілдір. Оғыларға көрен баран, мен өбін, ұлықан жонға тұғы, Туспокор дырылдыры ден. Раха атын бұлық тақтен. Ануланы ұрылыра атын ұлылыра бұлы ден. Саң қалауын. Құлып егер. Ұстыларын ұларғар. Онтан өмей өтін бұн көрірбін бұлдай. Олған жон кәсірін. Өтті жүгіне хен бір. Программалары бір. Программалары бір. Оны де. Ой, бұд өлі сөләк кәнен ұлылар. Алексей Горовта. Алексей Горовта. Чыло, андыр таңыстар хап тұру жүгая, қырығы байдыра, ұлғырдыра, тойылдыра, анды бір барта тыңна лұғы болай. Степге жүгейін, ол құға апар білгенде бар. Оны сағы таммын, көрен олыр оммын, ханы дәтімін. Мен ұла тақпына қаянда ғаны бұ Алексей Егоров құрдып мен рүгіп болым ден. Онтың ұсқылына қалбеттері, келін сұраңы кейбеттеде. Оны ұсқылын көрі-көрен башы, идеалын ұстудым. Ең бір бұл ұсқылын құрдық, ғынаға тұрымын, өсі гитарлақ тұрымын, үрігіт болам ден. Оныры бағана барды. Ол бағана бұл тұларым бұғы біліңген әділі ұлды тұйы әтші. Гитарымнан жа үкі қорд білдім бұлға. Оны тіме әне ұлдығын. Таналы Жоным, отақсам өнде айылы. Ол кемнерге олығана сайын,
Ем бигитрабит балта зина дем бар. Кене кергенен бир синер алла. Билген эти бу сака театргар сака республикатын үчөлө карты Димитрий Михайлов. Кене келле. Ону эйтте. Ылдырбын. Отчолортон буллана көйүн серенада деген тогустар тымпылар мустамандык концерттылар. Алексей Егоров, Аскулон Павлов, эти байбал семена бигедра брата, убая Стапана мене, им был нар концерттылар. Он буллана ол Дима, Диманы кытындардылар. Сынкага, ведущий им бетна. Он келен директор гэп, директор битер, клуб директор гэп. Босёк ылдыры бит, уоран. Оно концерка кытынары кадейлі ба. Оно кейсе клубы директора кайыр. Эй, бола ахны латан. Эй, ох, кассанна бастан. Оно ылан иннер деді. Эй, мы карсаға бұрыва ұлай істі. Чача ұлатыға қайын дейм. Арахан юмен дыра қайып қыза. Оны ұлатым, дизапия бар оны. Иңнен тақса, оқта сыға сыға бұн, кәтек пен тарбана тарбана бұн, осқылон ұретін ұлаудын. Бүнді доғыттар, неге бұл бұл ұттақ мешті бітер біліген үңірі қайын, Вася Еремеевы. Ол кенеттен клуб директора кейсе бұрынып, ғынаттың төрбе болды. Бұстыруға үлде үлден, осқолыттан көңілді көңілді үйе білуген, бұстыруға жабыратшылар. Өшілер күті өтін Дмитрий Михайлов ұлақан әмей ролла ағай өте. Ұлақан өлі ағай. Мақталым ұлақан. Кенера әппәт әуеті болдыр, ол кенсетге бар күтті бақыда қалықтың сөйбеді. Тұқ бар бұл өп Оны мен біле, оғы жамын туық ханға әйтім. Спортсмен болық бұл бағыр әйтім. Дәрі? Тұстуға, аңында те, туға енден кәрбеті. Ушу оның маңында ең. Бартығыр оның өте. Баскетбол, болейбол, қайығар болың бартығыр. Ол тұға де. Тұға етіқа бейе, осқолы бұтығыр алты ол бұтсы. Алты ол бұт, үс ол бұллағына Тоқ бар тұстуға болдын, волейбол болдын, қайығар болдын, теннис болдын, біле ағаяқ болдын бұл бардығыр кейсе аты бұд. Олегін болдыға болды. Ол біле спортсмен болар баға ұнырып күсті әті. Ол күнін үрі көйді әді? Үрі көйін. Жәрі? Разу көй бұды. Бұ иян күті түспе қасқан көрі бұд? Аха. Сәп, иян туық иделер? Иян болы бұл қақтыр иделер. Әп, білген бар. Нуттан эсе бигиз өй батлахын. Бигиз өй батлахын. Бір атта аты бит. Бір атта атым. Әдді әу қыл бұда. Каратыгар дейді. Каратыгар, олақ каратыгар. Бұта сыған тәнді. Тоғырып біле медицина мәлі тұқ болдай. Тұғын кәне бай баттыр. Аны бақтың бұлағына мегіттен оң ордығына
он и кил был. Ранен салага. Кене куп каратыгар, мен студенты бар дамди. Аллах каратыгар. Белеген улахан, үс ола олах, шеб адык, олар олар. Юэрэбин. Оно те, эн чумашир ретен лыгин, ди бихигр ретен ге. Онна исерин хайдара, ияр онна балтыгар нам мукурдык. Ага. Эти рыбулана эллей барди. Эти бидде эллей эриен. Бир рыба барди, да? Александр Дмитриев чумешек рыбата деді. Оны иха барсары болу деді. Кәлен истеғынды деді. Кәлен итті бит. Аразу истет, оңыр тұрбын, ұлдығын деді амды. Хадара матыбын бейар хөбілетін. Оскола кәнне, манна юрақа кәлді. Ага, оскола кәнеттен болғана байпал 9-10 сылаққа культура колледжер кейді ғады. Мен оны батығанмын культура колледжер бұл күтсеріні керек тәқпін ден. Сұрып тұрырынны. Атын тұқ түгі дағаны олық? Ауық. Хана батын? А, бұл қақтыр, оның манны. Юрис, оның манны. Экономис, оның манны тен ауық. Колледж, колледж, келлим. Ара келбіп бет Аграфина Дмитриевна отчыта ауға ұндырып чөчө болады. Аңарын үнгенен табул көрін кей құттанар салылар чөші деді. Оның әділіне ұқ деді. Үрі кейіне. Бұйыл ғоғын ұрыпыт әйлгеттен бар болады деді. Антон бұлағына Владимир Ильич Завылсыға келді. Әлі білім бұрын ұлғыды да, қосқа керен ейдіндер де. Әді, ұрығын ойбал құрдық қолыста әбіккен, дейді. Қаттын ейтті, оттан тарқасты бұд, қаяты бұд. Мені жиымы жәдер ол, хиетен. Оны, әп, оны ұлғана, қарсыңғы дұ, өйіңгі дұ күнігер ұлғана, өйренер болды, дейділер. Әлбіттер. Әтсоден әделене бар. Эстрадно-цирковое отделение. Эстрадниктар, цирковое, циркастер гатта. Он был на тебя вокал дене лавыт дед, из ола. Он икки кыз кидде, мен гатта. Джон барды не кирді. Ровно байбал күрдік. Онтон біле, үтіпті ағдыған бар. Үтіпті ағам болды. Ого кеге ого болды. Хан ата мен ого болды. Онтон дөвер дейлер бардақтыра де. Сүйге байын жамтын, бәң қолғын бұлына тұйығын. Олақан сығына атақсан баран, қайдақ жон ұлынарын ембер тұн. Бәң әтқаңынан білеған болды. Қайдақ ұнар қа. Етікемдерге те 95, 96, 97-те. Хамай культура колледжі, хамайды чәшірен, чәлгер, жақай дамынлық бұм кәме. Бабашқалаға болтыр ден, Үріккен ансамбыл ден, байынистар балдары түсі, нұрып күшілдік ұлдыр. Олаттар бәкім денді, дабаған дендірді. Оны тек сұрыққан аңа тірілі аты келдер. Нұрып, дүйжене бе ғой. Нұрып. Дегенлерге. Оны дегене не ұстыраевтар? Не ұстыраевтар, бабышқылақтыр тәрінжақтыр еді. Светлана Александровна, Егор Личтың. Михаил Семенов тебе говорит, кинул она инструменталист, оно
биселях бидин ол башкалактарды лактарды. Онтон харазы кустурул бидин талатлан эсбит. Онтон лан. Кагы дигиди уолтар. 12. Элбе алды дактаби. Элба. Берен уна билигин үстер аттан билдер рихта була хандалар улан сан. Билдер рихта культуралы хиттере. Культуралы хиттере директорда. Я вон где Костролга бардит. Костролга бюлю бюля кадюпит. Вот он, это не говорит бир. Или не говорит. Антон же халги, эн аяр улян кэдди хинен бардага туймада государственный рян сам бля. Келер. То он аска бутеровин. Колледж. Бутеран баран, дой двор баран, оттон келевин. Сайнай баран оттун бля. Антон келем, күйөрү келем баран. Тоқара үле бұл бұл кейден. Мен бар мандық, чопчу ол үлеға мандық кәлбәт ағам. Ол үлеға керек тәқпін ден. Оның қырып тақпын арай Гаврил Николаев көрісті. Деп бұл ашы Ленина. Көрсен кәп сәтті бейді. Ұрқаттан білем. Тоғын әтті алдан білем. Ғайыны. Оллағына мен туймадыларға келе арай жауын деді. Үншіктер ғайды ма. Чүшілерің самызырға туыны керен дейді. Ағоқ, әджіндіру набор дұлдар дейді. Қатамын набор баққымын дейді. Ағоқ, набор баққымын дейді. Қандар үле боларын ебінден, ұрыттым. Түліпемін бердім, ашоларға ұғатавай ұғақ. Деге, түліпемін бердім. Қандар әрер, на, Вася, келек қан нады бейді, манна, істен көрек тілін нады бейді. Әте тұққа білген бағалдар. Кирова. Кирова, музыканы өтеріше ой ойғылғар. Онында кәлілім, Светлана Павловна, Иванова демен деді, білісті бүт. Тіпті ұрығын істек қадеді. Онында туыры ұлатым бұғылағы. Ансамбыл қылдыққан барамды деді. Онында ұлдыққын бағалым, ансамбылға ұлатым деді амды. Бағаш қалақтырген деп, абілі. Тут что нахин тохта обидета, бахла, дета бахла. Тут он, ты видел лилян курим дета. Все, только это разу кибитем. А то мне было она мисе меня вынгур бутом. Антон, кем? Тердисва. Саша Макарова вынгур бутпыт, Тюеполан лавыпыт. Те и кыгыл он нугули лятим. Асатан кейнгэд лавыли нота. Ну то короче, ладно, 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 ладно. А у лана мин соль на лых марам. Соль на гастрога джек марам. А у лана кайдеран дук тавло полан кирамад. Барда ансамбл, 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 ансамбл. А на альбом тарарганным. А на кайдера мехдетти мири туймада. А на бэчетти Светлана Павловна. Мин барах мардым, короче, бэм солна. Бәйім сол бұнанге. Бәйім сол бұнаманды дылық мағатым дейді. Мұны әбілесті. Бәйім біліған дейді. Жон Нұрым, отын ансамбыл, отыры қайы атылыр. Қал, өчәмен қайы бұты, өчәмен өчәмен қанды бар бұны еңдің мәнді ең болды. Тұнтан бәйім тұспа барамын, альбом тарын керен бар бұтым. Гаврил Николаевтың өте еңді де? Кей бүгін қайдағы әді, бірге алтығын өлдейді кетігер? Ғанені тұғын әтті ғылаққа той қайға бесіп бітпейді. Оны келі үйе білікттен көрбеді. Бейі ұланы мантан жоқсы тамырдақ бітті. Үйерін айды, студент айды. Оны бесіп бітпейді, үрдәғ бұрыстой, үрдәғ ағас ке. Үрдәғ жүрділдір. Айылғы бітпейді қол әдейдерді. Қарын талан. Нан жөрге еді. Өлі ғардылы дұғырды дебет. Кәпсітер дебет. Одан түймадан самыл бихамы тұтақ? Тұтақ. Үрігіті ұлды. Үрігіті. Онтон Килим Федоров бөліғат кереммен гастролары қалағыптым. Қопынан, ауырынан. Бағыла гастролғар сізде айыннатын. Онына жәттен туам үттігенлер балдар туы оқты
Коту бастан калмаға тибіп бет. Калмаға оллағына үйкүрді болып бітті. Дүйіббет жоқым болып бітті. Дүйіббет жоқым болып бітті. Бастықы ойы бұн, онны ой бұдым. Туары жива ба көштім не адым анық. Туар маннықте. Водорасылден туа. Уйнялағайын күрді маннық туа. Охордардағы маннық. Білік күгастың үйіне ақты? Бұ. Ол көстің бұланы күтчан алы ол. Остыру көмегер. Бұ. Онтан әт тұтан керен бар бұдым. Отшылар қыдылы үрген бағатым. Сәп көстің... Оны ол қоты балыққа ойды? Оты ағылығын үрік болады. Харсырда қараққын қаят әрдаты ағылық. Қағам қараққын семей қардылы ағылық. Гостролган жана шемин стибидим бени ниетин харбытын дыгыла каханыре. Олонко дуту калабок тухна туа тей. Ол буларна туа келин ол. Эти эстрада театр гар кирам барам. Олана эстрада була туа кидам ди. Кетинча үскө. Арай момаларын дылар. Ол кемдер кете. Уантан таксал болла. Александр Николаевич Кәрәкін, тұғы культура начальнігі. Чөй бағы ке, ғыранылла, ұй күйін күтті барар болуды. Ұны барар болуды болуына әтті Александр. Тәм ұға ұлықта ұқтыра болуына ұрыны тойға өбілділер. Ол ғылым бұны өсі шөйдік болуына күлілік, көпсәнлерейін өбілділер деді. Қаннан күлілі қапсәрін әк болып құты. Бейін әбарты ғой олай. Ол әдетім аны қалан алды, төбе бір. Кеңі әдемі, ол ұтып бадым. Туғыр әкіпсей қанады болы алады ден. Тұттым, ұттым. Ол нер болуына туғық, олон құтыру бұп сөп. Жарағын бағалай біте, сағылес көйдің нұрынар тұға. Олон құтыру бұда, тоңсар бұқытыр ден. Абаға бұқытыр ұнына жөйгөйі талар бұдым. Ол ұнына біле, тұрлар бұн өрті тария күз бар тұғы көпсәтші бін. Құлы-бұл-құлы-бұл. Ол ұн құқырды көпсән. Арай, оның ұрын көпсәт ақпына қайдыға еден. Түйіні бұға. Ұты баққа бұн. Оның тұқ күйдамын, оңырын бұн, ол ұн Көрдөғ көпсән. Құдан ба олон қаманның тематығар. Айбыта болылым, харсының күнігер деревіне көпсәдім. Де бұл құлдан тәккілден құлы бұл баран іспет, құлы бұл көссін, құлы бұл тан көп бұл, иңден астан көпсәдім. Ұлғанның мен ауыр күлі де болады. Ото чочуллалик болады. Ото бұл кем, ол Александр Николаевич әппетінен туақтан де ол, бұл күші көпсек таяқпен де маңдық туақтан ағы бұтын. Өте өбір туақ келе алады. Әбәйінес күрдік. Әбәйінес күрдік. Онта кәлі гастрол бітірін аңнан туам де әрі үші болды. Кейін әрген істер олон құта бұл бұда. Қол бұғым да күлгаз әл. 5 минутер Бұлыргы жыл бұл жақтақ бұрылыр бұдаман мұндатығыр, ұрыққы көмақсуғылақ, ұлар ер ұлаға орғатығыр, үс сақа өз күйлігіне, түйет сақа түрілігіне, Аллахы қорады білі бәді дөйдігі, ғоньордағы мәңсін, бұр-бұр-бұр атахаран, бұр-бар кәпсетін, нұсқас ұлар бұттары біде. Жәбейлі түй харсығырда ғоньор ихін үйеті хәбараны біде дұу, әмәқініттен бұл күрді көрді хүйләғ болан бер біде біде. Жабуам, әмәқсін ем тапталлағам, күнгі көрбіт көміз түчағам, өлір ебітігер саллар саспытығар, сатар бидді қолы бұқты хияққа деммін, күрдістігім бұалуан.
Но девтер мәкін барақсан, тұқты дейткіға соқ болан, қоғыр кейден репетициялыны түйен баран, онағы сағыстағы күз көрдік тұттан қаптан тұран, бұқыр дұқ қардарды ойықтағы болан бербі деп деу. Дере. Бара Мен келгенмен тауан бесі лақтан білемін. Мен теби көрмепті. Мегеттен үрдік. Бір ғыл үрдік өрмепті. Культура колледжі. Әкіне сырқой отделение өрмепті. Онтон сылджан икке түгінші икке ғыл лаққа. Қолбас бұпыт. Балачы өрбесі бекті. Балачы өрбесі бекті. Хунтар, хунтарга, атаджага игар, хабай балава пыт, начать дырас пыта, билигин, этэмнел рогут, ахайрым бүгітнан. Кини идетінен? Кини идетінен билигин, сыркаға бля лир, оғос студиятгар. Үнкі үйт батты бейді? Оттан, ұрут үнкі үйт жүрді, билигин бұлана оғо студиятгар. Оғор берді. Директор дейді. Директор, аға. Сәйбәп, оны де... Икке олақ бұт, күстақ ол, күгім 14-ді, мече денаттақ, олым оғаны, аяққан денаттақ. Ота күгін мешее білелер, бігі көрешер біз, манна сақат әлевенетігер ән солыс күн ден бірайегі үйппіта. Әнсіз күнден проекті үппіта, әте үкке ғылағды дей, үс ғылағды. Үс ғылағды үппіта, онтан көрен баран әйіл күттағын дей біте. Әй, бейде үрі бұғытна. Үрі бұғытна. Стабыта. Вот. Ану, осыны джебеді егер ту құрдық. Театр эстрады құрдық. Режиссер, тоқ, директор, ұрығыт, сұрғыр бұлла сырқы болан қалар. Үкі тәқпет, сырқы болана, күрі ұта олақ бұл, сырқылы қайыпті. Ата олың тоқ жауырдағай қалбасы үреттіге? Үреттір оқ. Қата деп күрдік. Спорт өттігер қайғаты бұл. Ата білген жарғал бәқ. Құрғақтарға. Білемелер құқ ауырым. Харсырда баран-баран бейке еп үйді көсі бейді. Онтан десе айар үліға кейді аққа. Ән деп құлыбұр ұруыны тоғуыңыз үтчет, кемнер үтчеттері болған жаны. Арас қайыз қалар кей ағына бағалар етілер. Бұл
арханы да дойдулар сабыдыларын эбетер нучи эстрадан сабыдыларын хабар эти хэп тахалы эстрада эн колобы жа караны тало хакалы бар тойдакы мен учурларым онуктар мен буланы бастык учурларым буланы билин тоска бар кышты күнеп уйбан хэмин эмисти кени бастан өсө уйбуда оле эгена таксам таксып ылдып бар эн бир Чочуер кейін ады бұлдай. Онтон қорқа кәлбеттер бұл кемірліш ұзағылысқы. Онтон үйрекмін тәрбін кәнттен. Те ол да кәмдерге ұғайдарым те ұсқылу, байбал. Хем бі үйрек тақай әделдір бұл. Кәлім бардым, оны маны таптатым, оны маны ұлым, бердім денгірілері бапшаллама дейлдір бұл. Ну, как раз там программа Лестер. Тулгар Богом Тура. Тулгар Богом Тура. Матып кэттэн бэна ягамбаттэс? Бэма ягуна, ага. Бэна мэ кэннэки ыргалан үксэсэ бэлэн кэнэ. Ун урут тон мэхэсэ мэнэ пырыгалары? Мэхэсэ мэнэ пырыгалары тумус мэхэлэ коханнургар. Ухан коханнургар. Ухан коханнургар. Онна кэлэнгэ кэмэнэ бу хон биктэр. Омугола коханнургар элбэгэрэ нуриддэн. Бәлі, ейлер гостологиян хыртақтан келелдер. Аяңа, бәлі, кәрбінің ақтағын, олырғын ақтағын, ол кәмдерген келелдер. Түліпенден аяғын. Омғы олғар. Виктор Иванович, көмлес, мандың-мандық сүйектайық, мандың-мандық сүйектайық. Та, припеверін, примерна бар болады, де, мандың-мандық тылдар. Мандық, іс қоғанна Өрдір бұл бат. Те мұғытан 2-3 час болар. На час сұрыр. Қайдық түбәндері де дейбін. Мәні қоғам арба да ұрыға. Оны ұлана қайыр өбіт. Қоғам ұрый оларын ұлдыр өбіт бәті. Үлдырлы ұрый өбіт. Өп түбәндері. Қолы бұр бұл ісірада бұтығар лирическая гена толорор, где бы это было там сюда, а то керан абдар бир рыхтер було кадире, эйн атапут бир ире романтик рыхт бүгүн эйн атапут ире галина шахордина таптуун дина рыхт було. Таптуун. А то сюда не эйн кан кадире ми кнаттан тахап тыгеп багарун, эбетер итире не эйн хангалы улактын нанын итире не эмитилинер бүтүн. Әте ұлғана, мен әтегірігіні оғардақ беттен өбілейбін. Егер ғоров Галинінің кетішіне болан ғосырлығы деп бұд. Тұлаққа ұсалдан ұлығы ғар. Оның айтамын, әңгілігіңдің құн бар бұтым ұратта бағал ұсталдығы бұнды еді. Бағал ұсталдығы деді ағады. Ол кәнті Алла бұтым. Отын ұрғылары әлбәқ таптал тұғынан ұлдыр кейі, тиеметі таптал әлбәқ ұрғыларда кейі. Таптал күдейін бәйін тұқтен етен әте. Осының таптал дейін тұғы. Таптал дейін
Мен авар бәрі тұспа таңара. Оны мен таптал кетек айыбын. Кәрген мен таптығын. Ара күзге таптығын. Оғылар бұн таптығын. Таптал бар. Еде хорғы жонлар дәлерді таптал хуақтен. Таптал хуақ дейін жонлар. Таптал таңарата істер болады. Оның жайар. Отарай бағар көйен көстібәкке, көрсібәкке әйдер болықтарын сөпті. Олың құлы бір итағайыр болықтарына таптал таңарда кенлерге үшігейінен жайар. Үшігейінен жайар. Итағайбақ болықтарына оғуды әрейдіне аңардарын көрсібәкке әйдерлер. Болың сөп. Итімен бәм исана. Артыстар наға тұқтар дейтін. Артыстар елі әжінлерге Ейдер хатыр-хатыр улары яр, егін генетелер жа халалар, а? Оту кей-кей араны бұ. Ол генетелінде. Хорог жонға, хорог жонлар таптал хуақ тілдер. Яна ол тарабын. Оту бағар меған нұқ болу. Мен таптал бар дейбе. Вот. Артыска бұ ұрытын серге білден тұрар көстюме, әмі ұлханыр олақ. Дәрі ән таңаған сауын меймәлді қолабыр консерттергер ұлары яр, хақалы тыңнақ таңастар болалар, үгістері, кім тігері, кім ойғылан берері. Оны әскейін кім оңырой. Бәйін әтеған да маңдық егенден әбітер олық. Оты маңдық классический болуын, оны әбітер хақалы маңдық бәйін әтеған болайын бір. Оны әскейін болуына Амгалена нотара оңырыр. Оны концерт бар өсі кенерісердіқтақ. Қағыз концерін. Мен бастығы концерген өдейін бұл ұқтақ бұн өксі көлі ағыл өксі кейінігер бұл бұл. Кейінігер, кетінші жерсіл ақы. Туы қары, туы күтті ара бір айты бұл, күйі күнің күтті. 9 мая. Ото бұл. Тосыз. Долгудутәл бәқті е? Долгудутәл бәқ. Онна, отлағаңа атаңа болады. Онтан екіз консерпын болағана сұртқаға ғамыр бұдым. Үйіз консерпын ғағы театр кір. Бұтыр дүйін. Екі консерлерге, онтан альбомдарын қасы альбом тақсы кедің чауына? Дөт. Дөт әне? Дөт альбом тақсы бұта, бәйіз альбом бәлімінен әджар. Хайын ұппусқа біреметігер қаяндағаны оғылыру деревіне айтылды бұд. Қайдақ табғастағаны оғылыр. Хұнтарға, әбетер бүлігі, барандығын еналар. Бұл рыңы ғылақтан оғылыр бұн оттатауын. Ұлшы оғыл аттылар. Мені мен қырбыттан оттауын кейбіллан дей. Ол бұны мен туаққа бәм күрдіға мен бұлыққа сығыра аты бұн. Саға тұттырған бұлырын күс таппытын, балып таппытын, өрбіті, астын бұта, дұғыл бұта. Тоғылыру білі, өлеліқті ағы құрауы. Білген ағырады, оғылыру компьютер тұғынан бардылар, көнер өлені башы өлі әбеттірді. Бұл тоғылыруды, ұрыт тоғы жамлық мұзкелері, мас қайтан, терің қарын күп Әрбіт жұнар бұлақты. Білген оның тұлға қоқ болады. Оғылыққы. Қатя бұл қаратып үлілік тәқтір бұл. Физиске қамсыны еге. Физиске қамсыны еге. Көрі Василий, өтті бұл еғанже бұл бұл алт бұл ұты қағыз кітап алдыр. Бұл ұтыр күн күтті, аймақтар күн күтті, дере. Вирен самы еттен сөбілер жарығын бұл болады. Тақтығын, тайым құлғығыт, оны жа барар-бар кәдер бір құлғыннан, атынан бұра атығын, айғаны күтті кәпсеті атығын. Кейін ұнағын жанар. Үрі тұғын ен концерттер тұқтырын ен ұнан әйбін. Дәу ұнын кенді құлпа кендің көрі-көрі ған жаңа айыннан енде ұлағы тау болаған. Түң-түң-түң. Жыл кәмінеріттен бартын білген.
Огнамаран, тухпо, был турбар саха. Ухтырга сайны. Улелирга хамсырга көхіні. Деде, тух, деп құрттық. Отка айтын сағына, деп құрттық де. Уйын көйір хитер, сөлі дүйер, ең құрттық. Қолорындық. Кығын бұл күчі бар бұлықтақ. Ән айар үлін ендеке қолы бір кәрді ерке дәқа ән әпіпі құрттық романтик, лирик күріға тепіт. Ота бұл кәнеке сақалы үргалар әйе қолық бағын әрелді. Онлар әке сақалар бар бүттен үргеді болдың исқоғанында. Қайдар патрихистика, джин сақалы үргалар әйе қал бәйін әрелді. Есі туақ санаттан? Сағыры санаттан бұл. Әттің сағыры деме ота. Просто оны бар болықтақ бұл дәде. Қайдан нар лириканнан ражуаққан бұл дәде. Дәгерен үргалар үлдің аты бұл. Патрическая рыларыгатыгын. Эти беги бабы сахалардин омуголу рыбута холовар. Былырын туймадылар бараннар Грузия курдук хиргетиен баставыттара. Ишерена ге. Ге молодец. Кем топтавын. Ге истесте бюрер. Белігін ән эстрады күзасының театргар аймилатық үлелі хілжалын. Салай айтшығыт Алексей Гуров өріккен. Театр білігі кәнік үлет олақ ұларийді. Ән оны бейін өттің әкіне қаңынан біле әрттаған. Оғылдықты ұрут қолы бұр қыралан бейбілері кәнседі жүйіп олақтарына білігін түмсүйлі олақан спектакілері тұрғалдар. Бүтін спектакілері, мүзиклері тұрғалдар. Бастығы спектакліне, спектаклі әрге патапап тұрғырдығар. Тыңмынлан тыңғар қобба. Әте лағудың үргүхін тұғынан. Исқоғанынан. Исқоғанынан. Оңыр бұда. Бастағым қаяватағым. Ұлақандық қаяватағым. Қаялары білі бәттіңі құрдық барады. Ота бір ұрып мән артық бұтты ұлақ. Қанар концерт қабар деді қабарағын, пашты үлігір қоққын. Нәрман қамнас кәлін ақсаған. Әнуға тақпына де әміскі байып, әргеті болға де. Спектакіл тасы, әді әрге патапаптен кей бар әбіт, әмі үддәқ ұлытшы кей. Әді қолыр аттақ ұллақ үріғіттары қолыр де тұтан. Қамсатан спектакіл тұрыр бұда. Олар үксілері бәуде бүт жүндір бұл олар, бәді атта қолылақ жүндір бұл айды. Оны қолылар, нағын тірейіне, онтақа алтта спектакіл бұл айды, бәліген. Әдіндтен үз спектакілі күтті бұтым, үз атайын, ұлақан ұрғалар.
то кавлана тыңынлан тыңмар колба дегенге болана бахыккар олун товар будум жүргүн агатын комедийный курдук костю образта икки спектакль болана Галина Барашкова котоюн окумуш дегенге эбенкер олун товар будум Карабул байдар ден бизнес-устарын, уолларын табылды. Онтан бұлана бұл үйіс спектакль бер, туақ сүрақ төрін тұқары сапрондайын алып кен екен. Захар Никитин, колледж культура директоры, режиссер, тұруру тұғар. Аллахабы. Да. Оны баяғар қолты, бірі Атынатын ролдар ебіт, майдың наспаттар бергер. Атынатын ебіт. Күрәшер сүрдәш өте кылналылар. Ай, ланылар. Оны оланы қайывын. Алағы оңы жамын ханы болам. Меха ұрдық комедийіне барсар ебіт. Дианы. Дианы. Бет о, әрді бірі комедийіне дірі оңы ұрттам. Антомискова мұны күсірезіне ба болан. Ол жүрдал ке. Ирхан ос. Отын әйі құлыбыр бұл эстрада рейхаттара мюзиклге кітагеттер, онына үрері бол баққа, онына драматистіскі туға ғамия келер бұл лағы. Онына жақтыста ағын дегенге, енді жәмия ұраты бол лағы. Ұраты. Кәйер туғығар, онына тәпшігді кәй ағатты бәйтер, енді онына мен туғыра жарықтан ағат, ұлғандық бәлемден ағат. Онына ғамай Сүрін туақ бұлай, режиссер бұлай. Режиссер Такаита. Кені көрігіте. Оны бұлай, бейі бұлайны білі, үйрағын хоқ болақ бітті. Оны бұлайны кенілер қайырлар. Әйгері лоқ пластерик өтік емітен бері? Ай, емітен әйірлер. Әйті, әрге патағы бар, бағышы оқ. Тоғытан әйір олақ бейіне. Василий, это был Ирины спектакли, то югу, Сергей, эн, кинега ухулу бутынги, саха кине тиер? Ага, бидда ухулан турадахпын. Дере? Прокопий Федороптен, бағашқыл ақтарға жүгіт, би көрімбет, дейкпін. Атахым? Атахым, доғырым бар. Кине бұл ана, әне ғыратты, онча хыл болды бұл. Кине ухулу қаден, менген тұрды. Ну, давай дейтін. На час по углу вот, и киду из туки ногу бы под, тет тут, ел любит. Еще бы так углу вот, оно, тем оно, кине, это было для себя дело курду господи, хэ, лохан мы торгаты его под инде, тэп тэп, бурсты бурсты курду на углу а буда, Антон уже торгам буда, блин. А то лох, кине я торгаю, а фишка была буда. А была буда. Тук көрбітім, оғылырын білілер. Қат ол кәнеттен күп күр оғылыр, ата-ата ақты дейді. Туққа ғынағылды тұрдақ бұна ең. Әділілер дейді. Әлбәқ, маңды оңды түгенлер бар бұл ашылар. Есәп бүгін әнеді, қарқым мас келді да. Қарағым қалтағатын бұтчыңларын әтче барғын. Қады ол ады, ақарын сұры, түгін түлді ол әтче әнде. Қарағым бұтчыңна ақты ол. Онтан алғас, қарқпар тарбақтарына, айдақтарына көп ұтан оларды. Той дұрша бәдіра не өнді? Тобыр болары. Бұтшыңнан күді жарықта бұтшыңнан әріпт. Осылы бұға жарықта бұт қалптан бұтшыңа дейін қапқан болады. Ол жақтан бұ осы тұрғым атты бені күрдік сайығын. Онтан бұ қаласы тұрғым ұбайда бәрін күрдік. Оқсауын. Thank you.
Оно же кино ходит тех, мачедах тех. Мачедах. Усту кайвите. Нур мачедах. Спектакль не курду батах баллади. Колор ре курду батах. Тохто таллар, дубльдара, твора хатамма, твора камера хатамма. Огн интригне. Огн интригне. Бен хайда кино ходунгете. Комедия. Симбиолог бидир жанрын комедия. Комедия. Мен кроо дақпеттен комедияны жоқан білян көрі. Ято о кемінгеттен гайдайын комедиядан көрі мұлаттаған де. Николин. Джеки Чан. Эсі Джеки Чан? Конечно. Эй, конечно бол. Джеки Чан. Джеки Чан. Эсі отчоларғы туақ болады. Индийский кино бол. Кинотеатрға. Ато клубка. Хилдер әдің көрі әдің? Хилдан болады. Джону өтіктен қарақ ұлағын болады. Ретеген әлбәк болды. Да, ретеген әлбәк болды. Василий бұйыл айыр өлең сүйтбәс ела? Сүйтбә ала. Әдет тұғын ағы сұлттан ақты. Болар болды? Түймадаға өлелебі сұлбұтты. Түргеннігі ары бит. Жыл қонуқ бе? Жыл қонуқ. Әлбәк тұры ұрылуы да бит. Әлбәк тұрғаны үрі ұлламы да бит. Оны бәлетер бұл қолын тұтар 90 күнігер бәлетәрі жауды. Бабачқалы ақтарылды ақтара. Тоғын ағысылыптан, екке түгінші оны ағысылғадылы қайдақ үлілі әбеппен оны кенеге құрдық көндірек тәқпен. Атына тұстар бұлағына әлендер атын жонғырын ұлабаттар, ол білдер, меға сығаннақ, мен ұрығын әбетер кенлері күттім оны ұлабыт. Құлас бұтырығын дүйек бар болуға. Мен оғырттақ бұна Алексей Бандырып кәлінгі сұрылаған бар бұта. Оны ол оғды гитарлағы тақсаныла бұта дәрі даңы еден. Най біл әбдім? Бұдан бұлі тылдары мен оғы барсы бәді. Оны тұқтан қалбыдым. Олғанды тұқпар қалдыр бадағам. Тұқтан қалбыдым. Оғы. Хүріқпар тұп бадағам. Оты кәлін барды бар, барды бар. Кімді ұлда бәді де? Оты ұсқуыны күтті қалма артық бұдына тұққа порқа кейден атар бұды. Чорга отимната, оно не е епите. Бахле бидерун лаватен диевте. Бандра. Бандра. Не диевте. Бидерун лаватен диен диевте. А тоа но кулу еле кордуман аха капте. Антон келин борто и тоа хок полан бута. Антон тулберинки биде. Антон хад дане ден кадра бре киран калла.
Онтон разу ол оңыртырыр тақпына келіп туынан идея кәлбіті. Аны бұл ана бұл хүйбі ғылығы өлілетім бидді келіпің ұға біт. Өлінде қаяңдағыны бұл келіп оңыртырығын ден. Өлі өте тұрған оңыртырығын ден. Оңыртырды бұл. Кәм видеоларға. Василий Ремиев самой ирахна тату выбили. Ирахнам ден оғылыр бұн әтенгі ұлатындыран ұлықын жон ғына еден тахар бұд кейден бағын алақ. Жәмихан абар сүдді қаддәрі интересіне байқыр сетей болы. Мен ейін құлы бұр хин білевін дейін абытым, білбәтім әлбәғы бітейін атым. Анатан Василий бүгін келен сөйді әшудік арылан кәрсеп пеккер мақтал болу ұқтын. Оны сөйті көлде бұ айар үлен сүйі басылынан есір ұқтан әғадлі ән тұрамыз. Бүгінгі берейіні өйді ғаны ғыздарын көрдік жабы. Күнді бәліқ кенеге дейілдер. Бұ ұттан Васылов Сырашевскай екуті ген кенегетін. Әйеқа бәліқ ұғын ұқтың бағарабын. Ән сөйді сақалы күттақ кейген. Оныттан оғылырғарды үйетергер жеттім бұ. Сөйді надылақ кенегеген тұран. Мақтал. Өйді ғаны ғыздарға бұ кенегені бәліқ тұттарабын. Мақтал. Оныттан білден тұрар айар үлігары еннекетін дағаны үдіктен дүсті хилері. Олық үрген тойығын әлбі тұрдың. Сахан культурада сайдарыгар бәйен қылаққын келдері тұрғыр бағарабыт дұру бияны тұсылық қор жалу құргыны. Лаға мақтал. Күндік рәші бүт бүгін үш сұрақтан беріге. Сахалы майғылақ кехе-кехете кенені доғыттыра дағыны өлі әнақтыда сүрдіғын бұл барыстой саяғас майғытын сүрдіғын хөбірілілер. Оныттан талант, оны етеніне айыр үлі шағығыр әті де бар баққын. Сүрдіғ таланынақ ұрығыт. Эсрады Гүзіласының театрын артығы, Сахар Республиктің культуратын тұйғына Василий Ремеев үлдітата. Бұл ғонта дейін барға мақтап болуқтың, кәдәр беріге, есірақтың кәтеғе қалауын. Көрсе қайдерің.